Efesate a lian 6. Tate aw, Topa sungah na nu na pate uh thu na mang un. Ahang in hih in thuman ahi hi. Na nu na pa pahtawi in. Hih in thuciam tawh kizui thupiak masa pen ahi hi. Tua bang na hih leh na khan nuam ding a, leitungah sawtpi nuntak nuam na sa ding hi. Pate aw, na tate uh mawk hehsak kei un. Tua sangsikin pattahna le Topa lamlahna ah khangtosak un. Silate aw, Khrist thu na man ding bang tektek un. Na lungsim sung uhah thutak cihtakna tawh, zahtakna le kihtakna tawh na leitung pute thu na mang un. Amaute hong muh sunga hong pahtak nading bek hi loin, Khrist sila bangin na lungtang sung uhah Pasian deih bangin amaute thu na mang un. Mihing nasem bang hi loin, Pasian nasem bangin na lungtang khempeuh uh tawh nasem un. Bang hang hiam cih leh Pasian in sila ahi a, sila lo ahi zongin na hoih a sem peuhpeuh pahtak man a piak ding na thei uh hi. Tua ciangin pute aw, tua mah tawh kibangin na silate uh na hih un. Vantungah note le amaute pu ahi khawmpa om a, amah in gup le paih a neih loh lam thei na hih manun amaute na tawng kei un. A nunung penin Topa sung le ama thahat vangliatna sungah thakhauh un. Dawimangpa hong sawmnate na nanzawh nadingun Pasian galvan a kimin silh un. Ahang in eite do ahih leh si le sa hi loin, vanlam gama gamukte, thuneihnate, hih leitung khuamial vangliatnate le khagilo galkapte ahi hi. Tua ahih manin ni hoih lo hong tun cianga na pan theih nading uh le hih ding khempeuh na hih khit uh cianga na dinzawh lai nadingun Pasian galvan a kimin silh un. Tua ciangin na kawng uhah thutak kawnggak gaksa, na awm uhah thumaanna awmdal bulhsa le na khe uhah kilemna lungdamna thu pana hong pai kiginkholhna bulhsa-in kiptakin ding un. Hihte khempeuh banah gilopa meikuang thaltangte na sukmit theih nadingun upna lum tawi un. Hotkhiatna siklukhu le Pasian thu ahi kha namsau la un. Tua ciangin hun khempeuh ah thungetna nam khempeuh le ngetna tawh Kha-in thu na ngen un. Hih thu ngaihsun kawmin pilvang unla, misiangte khempeuh ading thu na ngetsak den un. Thu ka hilh peuhpeuh cianga thu hong kipiak theih nading le lungdamna thuthuk lau lo-a ka theihsak theih nadingin zong thu na ngetsak un. Ahang in tua thu hangin sikkhai niang bulh kawma palai ka hi hi. Ka hih ding bangin lau peuhmah loin ka pulakkhiat theih nadingin thu na ngetsak un. Topa sunga nasem muanhuai ka it sanggampa Tykhicus in kei bangci om a, na bangci sep cih na theih nadingun na khempeuh hong gen ding hi. Kote bangci cih na theih nading uh le amah in note hong hanthawn theih nading mahmah deihna-in amah note kiangah kong sawl hi. Pa Pasian le Topa Jesu Khrist panin upna tawh kigawmkhawm itna le lemna sanggamte tungah om ta hen. A si thei lo itna tawh eite Topa Jesu Khrist a itte khempeuh tungah hehpihna om ta hen.